Tơ anŭn Siu Lan kơkuh bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta. Jing ră anai Siu Lan kơtơ̆k bưp lĕ kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta, met nong ayŏng adơi ta khăp mơai pơeng, khăp theo dõi kênh YouTube Siu Lan anai. Jing ră anai Siu Lan čang ră pơthâo kơ Siu Lan rai review hrơi pơthi đa plơi Út anai, đa plơi Út 1. Yuan iâu là làng Út 1, đa huyện Ia Grai, cũng thuộc tỉnh Gia Lai ta. Anai, plơi Út 1 anai jing ră anai ñu hmâo lễ bỏ mả anai, tơl kơ ta. Vâng, thưa quý vị và các bạn, và hôm nay Siu Lan sẽ review cho chúng ta gọi là lễ bỏ mả tại làng Út 1 nhá, huyện Ia Grai. Tơl jing hlâo ta tăng nao tui Siu Lan đi khám phá ră anai met nong ayŏng adơi anai wơr, anai wơr bấm nút đăng ký kênh để theo dõi nha. Tơdah met nong ayŏng adơi ta mơai ủng hộ tinh thần, met nong ayŏng adơi ta ủng hộ bằng cách là bấm like nhá, bấm nút like và bấm nút chia sẻ để Siu Lan thêm động lực để review cho abih bang met nong ayŏng adơi ta phim mơplŏng mơplŏng tơngih. Anŭn Siu Lan pơđar ta nao khám phá kơ ta lăng mơ̆ng blung ñu tơjŏng tơ ai ñu. Ră mơi kơ ñu plơi Măm, kơ ñu jing iâu ñu plơi kơnuh anŭn. Anai, khăn Jrai ta ki ñu khăp ñu anŭn anai, tơkah anai jing lĕ Yuan pơkrô lu. Tơk ta lăng kênh Yuan pơkrô soh đăng anai. Khu vực anai ta lăng leng lah. Anŭn soh lah. Kơč soh khu vực anai ñu tŏ anai, djŏp lah kreh krah lăng anai kơč soh anai. Kơč soh lah. Bơni ha. Anai khu vực anai, khăp review arăng thâo, pi ƀăng đa djai plơi Păng Út anai. Kơ ih gui kơč ta lăng anai. Bră, kơč soh, anŭn ñă kơč pô, kơč pô anai anai. Ta lăng phim săn khăn ai, ta lăng Yuan soh anai ƀuh, anai Yuan, anai Yuan pơkrô čan anai. Kreh krah anai, Yuan tŏ mơguah plơi. Jing anai, jing anai lu thŭn anai yơh, anai yơh. Lu thŭn kreh. Jing rơi tăng yop anai, tăng djơ̆ lah, tăng đung ñu tăng čăm čeng čeng wah. Yua anai ta nao review ta, kơ review ta abih bang ta lăng kơnuh kơ kĭt kơ, kơč kơ kĭt kơt anai. Ta tui Siu Lan ta nao khám phá ră anai rơi thi đa plơi Păng Út anai. Kơ yang anai. Anai, chính sách anai ră anai thi anai. Tơk ta lăng chính sách anai ră anai thi. Kơ kơč kơ đing anai ta lăng anai, anai wă anai. Kơ ñu kơč đing. Yua anai kơ đung, djai ta hiăp anai hiăp lĕ kơ đung kơ arăng ñă brăm. Anai kơ arăng pơdah tơ kơ tơlơi kơ ñu ta tum tơ jŏng tơ ai ta arăng mơi ñu plơi risi kơ Măm kơ kĭt kơt anai, anai kơnuh anai, anai ta mŭt tơ sang anai. Jing anai sang, jing anai, jing anai sat tơ tăng thi ră anai. Oh, hello. Chào tắc Giang Tây Nguyên nhá. Ta lăng anai. Mŭt anai kơ ta, mŭt anai ta lăng kơ ñu, kŭm yang kơ ñu. Kah kơ čep anŭn, anai wă pep anŭn anai ta lăng. Ta lăng kah tơring kah plơi Păng Út čăk anai ñu thi ñă anai, pơ ñu čăk anai kah tek lu hnal anai. Kơ mai. Hlăk ñu pơtui kơ̆t ñu gu jong gu kơ̆t ñu anai. Tôm nôm. Anai ta pioh ngui kơ wang ih. Anai đa sat, anai đa lăm, anai lăng. Jing anai ta nao ngui arăng, jing ană plơi anai, ană plơi rai čruh gu jing yua ñu rai, rai brơi kơ anŭn gu măm. Lĕ hmâo kač, brơi kač. Lĕ hmâo wač, brơi wač. Anai jing anai, đa jing đa kreh krah ta lăng kơ ñu đa, rai brơi kơ anŭn. Anai ta mŭt anai ta nao tham gia lăng ih kơ ñu brơi kĭt kĭt ih. Ta thâo phiăn čĕ anai anai. Kơ ñu ta hơnơ̆ng kơ djai sa kơ ta lăng ñu anai kơ. Ñu brơi măm kơ ñu brơi lĕ ƀing. Bơni ha. Bơni thâo krăn kâo ha. Alah. Brơi krit ha. Bơni. Anai kơ anŭn anai. Anai jing arăng brơi kơ anŭn anai kơ ta. Jing đa tơm ƀăt anai, jing anai ta anai. Arăng pơjao pơjing kơ anŭn soh hĭ, yă ih, đa tơm arăng dŏ anai arăng kŏ kơ anŭn soh hĭ. Anai jing kŏ kơ anŭn soh. Ñu yă anai, yă anai jing kŏ kơ anŭn soh. Yă anai kơ, brơi kač kơ ñu hăng čen, kơ ñu hă, kơ anŭn brơi glaĭ. Kơ anŭn brơi glaĭ ñăm mơ̆n, lah. Yă lah. Lăng lu. Anai yă. Ñă ƀing ñu anai hă, khăn čre đa wă. Lăng ñu rơđăk anai đa brơi čung đa râo rai. Anai hua ñă ră ñu. Anai jing gah đah kơi anai. Kơ anai wơ̆t. Anai jing rơkah anai ñu. Hă? Alah, tơlăng ñu čŭt hai anai, hră hai anai. Kơnh anai, lăk anai kơnh ñu iâu gu kran, gu kơkăt. Kơnơ̆ng hlô lah, kơnơ̆ng hlô čăk. Bye bye. Tơm brơi rai bĕ. Rai bĕ. Mŭt tơm brơi anai. Mă bruă anai. Mă bruă kơ jit hơrơ̆k tăng, jit jing iâu, tui jŏng tơ ai ta rai mơi anai. Nŭm brơi, nŭm pơklaih, nŭm brơi pơklaih kơ ñăm boh, kơ gĭt kăt, kơ kač. Tơ ñu thi, rai thi, anai hua. Samơ̆ riêng cái này là Siu Lan phát hiện ra là pay kê soh. Pay kê soh anai anai, kơ anai ba ra ñu pay kê soh kơ anai lah. Mơak yơh, ta lăng anai. Anai, cái krah pay kê soh anai. Biă Bram, biă arăng ngă wah. Tơmông wah, arăng ngă Bram. Kơ ih plei laut mơ̆n anai. Laut. Tơmông arăng ngă Bram anai. Alah. Alah. Alah, kâo anai yang. Alah. Alah. Đa jing lĕ gah đah kơi, đah kơi anai ñu hơdơr măm. Ñu jing ñu mĕt ñu čă mă măm. Ñu brơi pô kơ mơnuih hăng čin. Tơlăng phiăn Jrai lah anai pô kơ. Lu alwa. Rơklai lu alwa. Anai kŏ kơnuh mơ̆n deh. Ta nao lăng ih. Ta nao khám phá mơi lăng ih. Biă ngă Bram mah. Anai, anai, ngă Bram kơ anai, ak. Anai, anai, anai. Mă. Biă lĕ. Kăn mă anai pĕt deh. Pĕt deh. Pĕt deh. Ơ, ñu ƀu ƀuh, kâo ta ƀuh lĕ. Ơ, tiă kâo ƀu thâo, ƀu thâo, ƀu thâo yua. Ơ, thâo lăng. Kâo tăng huai, ơ, lah. Ƀu ƀĕ lăng nă. Mơ̆ mơ̆n yơh, čôi. Hiăp hơnơ̆ng ƀah đôč, hơnơ̆ng ƀah đôč dih. Nă, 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 nă. Kruh mơ̆ng phŭn, kruh mơ̆ng jung, jung kruh mơ̆ng phŭn. Kruh kơ amĭ ama ta, hlâo kơ ñu ngă yang pơrơtâo, ñu ngă ñu anai mơ̆n. Thi tha pơngă mŏk mơ̆n. Nă, nă, ta kơ lă đa ñu phara. Nă, nă, ñu thay đổi là mới khác thay đổi, thay đổi. Khác, là tính là khác. Yua khác, yua khác. Yua là nă, nă, hiện đại. Ƀu hmâo ñik kơ anai čă, anai ƀu hmâo Yuan. Tơlơi ta ñik, ta ñik hăng arăng pơlŭ pơla. Tơlơi ñu Yuan ta. Alah. Glŏm koh lĕ ta lĕ kre. Glŏm koh lĕ ta lĕ jeng jeng. Ơ, čăk yơh, yơh. Glŏm koh lĕ ta lĕ jeng thơi. Nă nui anŭn ta, ta nă kre bĕ, ta đĭ ayo, ñu čoh anŭn ta nă, čoh ta nă. Ta ƀu ră phân biệt, ai biết, ai biết, không nói. Abah ñen. Kơ Êjip hăng ră ruai kơ lơ, ơi, hăng ră ruai hăng kâo nă. Ơi. Nă nui anŭn lŏn ƀiă lĕ pơta dŏ arăng lah, không phân biệt ai biết. Nhưng mà hăng kre kâo, kâo hyu jăt lah kâo lah. Yua không đủ điều kiện. Hoặc là điều kiện, hoặc là, nhưng mà kâo ta lah. Nhưng mà bạn bè, tình cảm rất nhau yêu quý, rất buồn. Kâo ước mơ, lĕ rin, pơmĭn lĕ rô. Pơmĭn lô lĕ ai. Nhưng mà tính kâo là thế thôi. Nhưng mà không khác một cái gì mà kâo chỉ, kâo chỉ nghĩ mà là khác hơn nữa là kâo không có rồi. Nếu ta kết độc lập này kâo lĕ, ta lĕ hmâo lu lăng kâo ƀu hmâo ta. Kâo bơni lĕ rin mơ̆n ơng tê, plei păng ôh ta, rin anai ñu ƀu mă. Pơklaih atâo pơklaih yang, pơklaih hơget. Kâo bơni lĕ rin. Kâo mơ̆n, jing lah kâo thâo tong čeng, thâo yua mơ̆n tong, thâo yang tê. Tŭ abah ñu kâo bơni lĕ rin wa. Nhưng mà ƀu ăp ĕnh. Lăt nang utah kâo. Kâo bơni Siu Lan. Alah. Alah. Bơni lơ. Gah khu vực gah plei Păng Ŭt anai, ta lăng thi ñă kuač lô ăl. Anŭn kui kuač pô, kui kuač pô, ta lăng lăng kă pơkă ih đang kă tơ. Anai, lô ăl ñu kui lah. Ta lăng, ta lăng ñu kĭt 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 ñu kĭt, ta lăng kuač ñu lĕ anai, anai, ñu ñă peh anai, kơ Jrai ta. Ih tơ pơsăn Jrai ta rê thi ñu ăp ai anai wah. Kơ ñu tơ ta lăng ñu hiong kơtưk. Ơ, ñu ƀơ̆ng hiam ê, rơhŭ ê. Ñu ƀơ̆ng hiam ê, rơhŭ ê. Ê, biă ƀơ̆ng ƀu čơkŏh, ƀơ̆ng kơ anai, kơ anai anai. Kơ anai anai. Arăng lu ăl, arăng rai rai brơi kơ anŭn. Jing kâo dŏ mơ̆ng ataih lah kâo quay review về khung cảnh đa plei Păng Ŭt sa anai. Đa huyện Ia Grai anai ha. Ta lăi dih ta thâo krăn đa khu vực plei Păng Ŭt lah ñu jơnai yơh. Ta rai ra truh đang kơi anai. Kơ ti yŏng kơ anih wa ta đang anai. Yua pơ dih kơ ñă in, yua tơ Yuan tač tơ đang anai, ơn đang anai, ta hloi ăl. Tơng tơng ta hloi ăl. Rơhông. Kanh hmâo kanh čăp yă kanh ƀuă kơ mơ̆ng đang yŏng tơ ta kanh jreng wai pơ anai, đang ơr anai kanh ƀuă čăk lô kanh ƀuă anai. Lăng tơ ta ar kroh pơ dih wai. Khám phá wai đa kơnuh đa kơi anai, jing tơh đa phŭn kyâo ñu čoh tơh, anai jing lĕ kơ ñăm kơnuh tơh kơp tai. Anai jing kơ anih wa ta rai wai chia sẻ hăng pô sang pô kơnuh. Khă anai prŏng kăč lơ lu anai. Djŏp, lăng djŏp. Mơ̆ hiăng ê. Amĭ pĕ teo ê. Pĕ tuai anŭn. Hai mơ̆ lah rŏ. Wih lĕ ƀô̆ ê lah. Boh anăt anai arăng wĭ seng lĕ mơ̆n dêh. Anai, tơlăng boh anăt anai kă khŏng anai, kă seng anai. Ơ, kă anai ñă pai huai anai pơra weh. Alah, kơ anai yŏng ih. Ơ, kơ ñă li prŏng hŏn. Li anai li tŭ ia ñu. Alah. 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 Či ñă bĕ. Seng hơrơ̆k arăng thi hă. Alah. Seng hơrơ̆k arăng thi yua mĕt nŏng ayŏng adơi ta. Gah plei prŏng mă thi ƀu hmâo hơi anai, lĕ ñu khŏm ñă ƀup lĕ. Alah, anai kram djơ̆. Kăn glih lĕ kăn huai mơ̆n. Ngin, ngin nah, lăk hăk lăk. Alah. Alah, thanh niên tê. Thŭn phrâo plơ̆ng. Anŭn lĕ mơi ƀu hmâo hơget ôh ƀơ̆ng ƀơi hlăp blang lĕ. Hmâo ƀơ̆ng tŏ pă, hmâo ƀơ̆ng, ƀu hmâo lui. Hmâo bơnăt, ƀơ̆ng bơnăt, hmâo hlăp blang, ƀơ̆ng hlăp blang. Alah. Hmâo gơ̆t dŏk, gơ̆t kuat anŭn anai, anŭn ƀu ñam tăn mơ̆n. Anai review gơ̆t anŭn, gơ̆t anŭn, gơ̆t săn kĕ, dŏk mơ̆ng anai, dŏk. Dŏk anai, dŏk lĕ pơčĕ. Alah. Dŏk pơčĕ. Anai ñam mơ̆ng pơta, ñam mơ̆ng sang anŏ pơta, gleh tăn jua pơta, djă dep anai. Alah. Sa lĕ anai ñam pơta, tŭ lĕ. Anai ñam gơ̆t anai. Anai lĕ dŏk pơčĕ, seng să jơ̆ng bơ. Alah. Ngin bơ. Alah. Bơni lu ha, bơni yang ha lu. Čŏk kơ rĕt anai, vui vẻ ha. Đây chính lần đầu tiên kâo ƀuh đah kơi mơi seng hơrơ̆k dơ̆ng kâo ƀuh dêh, đah kơi anai. Thâo wa lah kơ anai lah. Đah kơi mơi yơh anai kâo. Khă kơ rĕt mơi jing thâo. Đah kơi mơi khă ƀu thâo. Anai, anai kơ anai, tê. Anai hă kơ anai? Hă? Anai kơ anai. Dŏk. Dŏk anai. Dŏk tuan kơ ră isi hlăp blang. Pơkring anai, kher. Tơl anai kơp ta jing lah, ră anai Siu Lan hơ̆k kơdơ̆k kơ đe review đă pơ huyện Ia Gren, tŭ ak mơ̆n ta lăng mĕt nŏng ayŏng adơi ta. Gah plei Pang Ut Mut anai. Tơl ta lăng kơ quay review xung quanh kơ khung trường đă Pang Ut. Suak lah, anai, măt anai. Bơni lah, ñu suak lah. Bel bram năng rĕ hă. Anai jing ñu brơi kơ kơnuh čơ̆ng, ñu kơnơ̆ng tơpă kai anai, ñu đei tŏ ngui đă anai. Tiang ih. Đă anai yơh lah, yơh lah. Alah. Klăm brơi. Anăn yŏng kơ brơi ñu ngoh anai. Brơi ñu ngoh. Alah. Brơi ñu ngoh. Ngoh, tê ngoh. Tê năm, nă poi ră anai. Mơ̆ jên čem nă. Mơ̆ jên čem nă, păn nă ƀơ̆ng nă. Ră anai, ră pơsi nă čô čĕ kơ anai kơ klah rŭk. Ñăm mơ̆ anai, rĕt mơ̆. Pă ñăm tŏ lu mơ̆n. Kơ wa. Kơ tŏ plŏng tơ̆ng. Nă tŏ plŏng tơ̆ng. Anai. Nă pă hơrơ̆k pă, tŏ hơgŏ prăp pă. Čah pă. Pă ôn ti, pă ôn ti. Nă, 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 tŏ ih nă. Nă. Nă, tŏ ih kơ. Nă, tŏ ih. Nă. Alah, tŏ ih. Anai ta lăng, anai jing čuh tui pơsăn anŭn, yua greng sa hơrơ̆k. Yua lĕ. Lah, lah. Sa hơrơ̆k anai. Rĕ. Rĕ, nă, nă. Alah, ôkê. Lah. Sa hơrơ̆k ñăm mơ̆ anai. Rĕ, rĕ. Bai lah. Nă, nă. Ƀu đang čô hă? Đang čô hă? Nă, nă. Alah. Nă, nă. Wah, đang ñăm hiăp lăp anai hă? Nă, ñăm mơ̆. Čô ñăm anai. Lu. Hur hă lah, ñăm lah. Ñu pai kơ anai yơh ta lăng djŏp alah kreh krah. Ñu pai kơ ta lăng ñu. Ak oi alah. Măm anai, ñă măm anai si brơi đuaĭ tong tong keng. Hŏn lĕ. Hŏn kâo ƀu thâo hluh lah kơ anai, hŏn lah jing ơi anai ñu pha jing đuaĭ kơ tong čeng lah. Ñu brơi. Ba, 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 ba. Kâo ƀu thâo, mĕt. Ƀu thâo. Alah, huai mơ̆n, huai mơ̆n. Kâo lĕ dăm anai găk kơ lah tŏk čeng anai. Em khỏe đó nha. Tay trống nhỏ khỏe chứ. Tay kơ rơmai anai, pran ơ. Tăk, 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 rơmai anai đah. Quay à? Hả? Ƀu hmâo kơ rơsuang hă? Ƀu hmâo rơsuang hă? Kơ hmâo brăm ơi. Tơ mông ñu brăm anai. Hai, ta mơ̆ng ih, ak ih. Ta mơ̆ng čang ñu, ñu thâo ta tong ak lah. Ñu pô pha ñu ta, ta ñu ñu, wih, ta mơ̆ng čang một điệu nhạc. Anŭn, ñu anai, arăng thi, anŭn kơ mơ̆ anai. Ta lăng anai tŭ boh kơ mơ̆ lu lah. Sa anai, dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh, tơjuh grê mơ̆. Čih arăng thi anŭn lu lah kơ mơ̆. Ai lĕ, bye. Ôkê, ôkê, ôkê. Tơ anŭn Siu Lan kơ bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta jing anai lĕ hlăk kơ 2 mông anai. Yua tơ kơ ta ŏng tơlơi lĕ jing lĕ bram, ƀu ƀă ngă bram. Yua lĕ ră bram kơ sa ră ngă, ră ƀĭ hŏn, kâo ƀu năm ră čang, jing kâo klĕ anai. Jing kâo taih kâo mơ̆ng rai pơ huyện Ia Grai, jing taih. Tơ anŭn jing ră anai kâo rai tham gia kâo review kơ abih bang pơhiong, pơhiong tơlơi pơsăn Grai ră anai wah. Tơ anŭn kâo chào tạm biệt kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta, tơdah met nong ayŏng adơi ta pơeng hăng mă hĕ čŭk čum Siu Lan met nong ayŏng adơi bấm đăng ký kênh ha. Tơdah ta mă ủng hộ Siu Lan bằng cách ta bấm like ha, để ủng hộ tinh thần ha. Đến lúc Siu Lan chào tạm biệt kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta ha. Bye bye, bye bye, hẹn gặp lại kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta clip păng tơ̆ng ha. Bye bye.